Nyob zoo cov phooj ywg na, muab tus qaib dib thaij peb saib na. Nws nyuam qaib mos mos xwb na, tus no tseem tau cuab, nws tus khub ces kuv twb thaij tso rau daim YouTube ntej ntawd lawm, daim video ua ntej ntawd na. Ces tus no tsis tau cuab tiam sis ib ob hnub no so hauj lwm mam coj mus cuab thiab thaij rau nej saib na. Nws qua li no na. Tus no zoo nraug tas siab nrho thiab na, tus no zoo nraug mus nkaus nws tus khub kuv tus thaij ntawd thiab na. Tus khub ntawd yeej tuaj zoo tas siab nrho tiam sis tus no mas tsis tau cuab li. Ces tseem coj mus cuab rau peb saib na. Tsis tau dig kiag. Tus khub mas yeej cem qaib qus mob tas tas li, coj mus tso quas twg ces qaib qus yeej tuaj kom txog xwb. Tus no, tus no hawj kawg nkaus li lawm, qaib tseem mob ko taw luv luv xwb na. Ko taw suj kiag xwb. Qua li nej no, kuv cov qaib no ces nws yog qaib dib xov xov na, nws tsis txuam txog qaib qus ib qho me li na, ces tus ko taw nyuam qhuav su xwb ces yeej zoo cuab li, koj yeej cuab coos kuaj txog tus ko taw nkhoo nkhoo li na. Nej saib zoo li, nej saib tus nyuam no na, ko taw zoo no xwb los yeej cuab xa npais li na. Tsis tham txog tias koj yuav tseg tus ko taw ntse, ko taw ua lwm li na. Ces tsuas yog khav ntxhias li tus mos mos tam sim no nyob ntawm no ces koj yeej cuab tau li na. Ib siab cuab li lawm. Tus no los yeej tsis kav tias zoo nraug tas siab nrho na. Zoo nraug tas siab nrho thiab lub suab qua xwb ces yeej nug tau hais tias yeej qua zoo kawg, xyov nej puas nyiam li kuv nyiam. No leej txiv tsis tau dig kiag na, leej txiv tuaj zoo tas siab nrho, cov me nyuam los tuaj zoo tas siab nrho. Qua li qhov nej hnov no na, qua kho siab kawg nkaus li. Tus no thiab tshuav pab no, pab no ces kuv twb thaij tso rau ua ntej lawm, tus no los kuv thaij lawm. Tshuav tus nram no tsis tau thaij na, tshuav tus no tsis tau thaij thiab. Tshuav tus liab liab ntawm no na, tus liab no kuv tsis tau thaij na, tsis tshua pom zoo. Tshuav tus no tsis tau thaij. Tus nram no kuv thaij lawm thiab. Tshuav tus pug nram no na, tus nram no kuv tsis tau thaij rau nej saib thiab, tus no xim liab na. Qua zoo tas siab nrho thiab na cov no. Yog qaib mos mos tiam sis yeej zoo zoo cuab li lawm na. Koj coj mus cuab ces yeej qua tas hnub li na. Yeej tsis ntshai qaib li na. Tus lau qaib laus los yog koj txhob muab tso ncaws, koj tso sib khav xwb ces nws yeej xuj tag nrho, nws yeej tsis khais leej twg li na. Nyob no kuv thiaj tau muab thaij no rau peb saib, saib ua kev lom zem. Nej pom kuv cov video no los nej tau pab txhawb dej siab rau kuv thiab cov phooj ywg na. Nej pab kom like rau kuv thiab, pab tiv tam kuv thiab, nej tsis no kom like rau kuv ces kuv kuj tsis tuaj zog thaij qaib rau peb saib. Kuv mas yog ib tug neeg nyiam qaib dib na, qaib dib thiab qaib sib ncaws los kuv yeej nyiam tag nrho. Cov qaib dib no mas yeej coob heev na. Cov no mas tseem yog ntawm ib xuaj ntawm cov qaib dib xwb na. Cov ob xuaj na, cov laus ces tseem coob li coob na. Tab sis lub sij hawm no ces cov tsis tau cuab ces yog tshuav cov mos mos no xwb. Ho cov ib nyuag laus zog no ces kuv muab muag tawm tag lawm. Tshuav cov kuv tsis tau thaij nrad rau nej ces kuj ib co kuj yog cov kuv thaij thaij rau nej saib lawm. Ho ib co ces kuj yog cov kuv ua yam peb sij hais phaj faib los na yom, cuab cuab yeej cuab cuab thiab yeej yog tus yus nyiam nyiam thiab yus niaj hnub cuab na. Ces kuj tsis tau muab thaij rau nej saib tiam sis txhim puas kuv mam li muab thaij rau nej saib na. Muab sij hawm kuv los muab thaij peb saib dua hais tias leej txiv ho yog tus twg, cov tub yog tus twg, cuab tuaj li cas. Cov no ces thaum lub sij hawm yuav tsaus ntuj es qaib yuav nce chaw pw na, 4 moos 5 moos ntawd na yom, es qaib qus qua chaw zom zaws qua yuav mus nrhiav chaw pw ntawd ces nej coj mus cuab los yeej tuaj na, yeej tsis xaiv li na kuv cov no. Qaib qus qua zaws nrhiav chaw pw ntawd ces nej nyob ze rau ntawm thaj qaib qus qua ntawd ces nej nqa mus cuab li. Leej txiv los kuv yeej cuab li ntawd yeej tuaj zoo heev. Twb yuav tsaus ntuj los yus tseem dib rau qaib qus li na. Qua li qhov nej hnov no qua zoo kawg thiab na. Nej puas nyiam thiab yog leej twg ho nyiam lub suab thiab los ho kom like kom share rau kuv thiab, ho tiv tam kuv thiab, tiv tam kuv tus YouTube thiab. Es muaj qaib tshiab los kuv tso no nej thiaj pom, thiab nej thiaj tau saib thiab na. Ho nej cov ho nyob deb lawm los nej xam maj nqa lub suab no mus cuab tau na. Ho cov nyob ze los ho pab tuaj txhawb kuv thiab. Sib pab sib txhawb. Nej tus twg ho muaj YouTube los kuv yuav pab txhawb nej yam thiab na. Peb sawv daws yuav sib txhawb na. Tus no los ua kuv hais rau nej na, tseem tsis tau tuab li tus no. Cov zoo, cov khub tus no ces kuv yeej cuab ces yeej tuaj zoo heev na. Ces tus no ces tseem hais tias cia so hauj lwm ib ob hnub tom ntej no mam coj mus cuab rau peb saib na. Ces thaij rau peb sawv daws tau saib cov phooj ywg na, nyob zoo peb sawv daws. Nej pom no ces ho pab kom like rau kuv thiab kom tiv tam na. Cov phooj ywg tus twg nyiam qaib es ua tsaug ntau ntau na.